إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Akan datang kepadanya. Sesiapa yang menginginkan kejahatan, maka kejahatan itu sendiri yang akan mendatanginya. Belajarlah kepada yang baik, ya. Biasakan, terbiasa dengan hal yang baik, ya. Jadi kita ini cenderung berbuat baik. Tapi kalau kita ini dah terbiasa buat jahat, terbiasa dengan buat hal yang jahat, susah nak bertukar dengan yang baik. Saling sapa, saling salam, ya. Kita mendoakan sesama kita. Sesiapa yang mengucapkan salam kepada sesama, jangan dipandang ringan, ya. Salam ini bukan ringan nih, besar, ya. Amal yang paling mudah dibuat, yang paling ringan sekali dibuat adalah mengucapkan salam, mendoakan sesama. Sedangkan Allah saja mengucapkan salam kepada Muhammad. Tuhan saja bersalam kepada manusia, kepada Muhammad. Allah saja itu bersalam kepada Muhammad. Allah saja bersalam. Kita ni manusia susah nak bersalam-salam. Apa buktinya? Innallaha wal malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Itu buktinya. Allah saja itu berselawat. Allah saja itu berselawat. Siapa yang tak mengakui Allah, macam mana? Ati Allah wa ati Rasul. Ikutilah, tunduklah. Isyalah kepadaku. Wa ati Rasul. Ikuti Rasul. Ringankah? Pandang ringankah selawat ni? Lebih berat daripada gunung Uhud. Timbangannya lebih berat daripada gunung Uhud. Kenapa? Ini amalan Tuhan. Innallaha wal malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Sallu alaihi. Ya ayyuhallazina amanu, sallu alaihi. Berselawatlah kamu ke atasnya.
Bersalam-salamlah. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Ini kedekut sekali. Tahu tak? Manusia yang paling kedekut dalam dunia ini tahu tak? Yang paling kedekut, bukan kedekut. Yang lebih paling kedekut tu. Yang super kedekut tu. Orang yang tak nak bersalam-salam. Bukan orang tak nak bersedekah, bukan orang tak nak bayar zakat, orang kedekut ni. Orang yang tak nak bersalam. Itu orang paling kedekut dalam dunia ni. Salam saja tak nak bagi, apa lagi harta. Salam tak nak. Mudah kan? Ringan kan? Tak nak bagi dah. Lagi dolar, lagi ringgit, rupiah. Mana ada. Yang ringan saja tak nak. Merugilah manusia. Sesungguhnya dalam kerugianlah manusia itu. Nabi kita bersabda, esok di zaman yang akan datang banyak umatku yang masuk surga. Banyak umatku yang masuk surga, kata Nabi. Tapi banyak juga yang tak nak. Sebab apa? Kedekut dalam bersalam-salam. 100 orang saja kamu, 100 orang saja berselawat kepada kamu, sesama kamu, Allah akan bukakan pintu rezeki sebesar-besarnya. Seluas langit dan bumi, Allah bukakan pintu hidayah. Ini ilmu dah terlampau banyak. Orang dah tua, dah umur saja masih mengucap salam kepada yang muda-muda, kepada semua. Yang muda-muda ni macam kepala batu lah. Allah akan bukakan pintu hidayah kepada kamu seluas langit dan bumi. Macam mana luas langit, macam mana luas bumi? Kalau selawat saja engkau kedekut, lagi harta engkau, lagi wang, lagi duit, mana nak bagi? Dari mana engkau dapat harta kamu, kemana engkau buat harta kamu itu? Dari mana engkau dapat, kemana engkau buat? Apa yang dimaksud dengan harta itu? Duit kah? Uang kah? Itu bukan uang, itu bukan harta. Duit, uang itu bukan harta. Najis itu. Tak percaya? Najis. Harta kamu itu amal baik kamu. Harta itu amal baik. Itu yang boleh sampai kepada Allah. Buka tu surah Al-Hadid ayat 20 ke ayat 21. Apa tu? Harta kamu itu akan menyiksa diri kamu sendiri. Harta kamu itu tipuan belaka, fata morgana. Dunia kamu itu adalah tak lain hanya menipu saja. Marilah tengoklah, contohlah semut tu. Allah sudah bagi contoh. Tengok semut tu. Setiap kali berjumpa dengan kawan dia, dengan saudara dia, selalu bersalam-salam. Dalam batu pun Allah bagi rezeki. Tak susah cari rezeki semut tu. Berkawan, berjumpa dengan kawannya, berpeluk-peluk, bercium-cium dulu, baru pergi. Jumpa kawannya lagi, berpeluk. Tak kira siapa saja. Asal berjumpa, mesti dia tanya, dah jumpa belum? Kata dia. Belum. Jumpa kawan dia lagi, cium, peluk. Dah jumpa belum? Belum. Setiap dia jumpa kawannya, dia tanya tu. Tengoklah semut tu bila berjalan. Bersemuka tak? Apa tu dia cakap tu dengan kawan dia tu? Tak tahu kan? Asal kejadian insan, asal terjadinya manusia ni, usul manusia, ya. Dari mana usul manusia ni? Siapa yang buat manusia ni? Ya, yang buat kita ni siapa? Mak bapak kita ke buat kita ni? Ditolak langsung oleh Al-Quran. Allah tolak langsung. Siapa cakap ni kita ni dibuat mak bapak kita, Allah langsung tolak. Surat Al-Imran ayat 6. Itu penolakan.
Kalau ada yang cakap ni kita ni dari mak bapak kita, buka tu. Surat Al-Imran ayat 6. An-Nahl 78. Mana ada mak bapak kita buat? Kan banyak tu yang cakap, tu anak aku, hasil perbuatan aku. Hasil perbuatan aku dengan isteri aku, suami aku. Tidur berdua, mengandung, lahir anak. Dicakap dia anak dia. Hasil daripada af'al dia, hasil daripada perbuatan dia. Dialah yang membentuk rupa kamu. Dialah yang membentuk rupa kamu dalam rahim ibu kamu sebagaimana yang dikehendakinya. Dialah yang membentuk rupa kamu. Jadi kalau anak kita tu cantik, gagah, bagus, Tuhan yang buatlah, bukan kita. Siapa yang berbangga-bangga dengan anaknya? Syirik. Kenapa syirik? Tu Quran cakap, bukan saya. Dialah yang membentuk rupa kamu dalam rahim ibu kamu sebagaimana yang dikehendakinya. Kehendak Tuhan, bukan kehendak ibu bapa kita. Ini tengok anak cantik, amboi, dipuja-puja. Syirik. Dan Allah mengeluarkan kamu dari perut ibu kamu. Dan Allah yang mengeluarkan kamu dari perut ibu kamu. Tuhan yang keluarkan kamu, bukan mak kamu. Kalau ada seorang ibu yang bercakap, yang mengatakan sakit melahirkan, susah melahirkan, nih 78 nih. Mana ada sakit melahirkan? Tak ada. Tak ada sakit melahirkan. Kenapa? Dan Allah yang mengeluarkan kamu dari perut ibu kamu dengan keadaan tidak mengetahui sesuatu apapun. Sesuatu pun. Dan dia mengaruniakan kepada kamu pendengaran dan penglihatan serta hati dan akal fikiran supaya kamu bersyukur. Inilah mengaji. Bukan Al-Quran ni nak dilagu-lagukan. Bukan nak dibaca-baca saja. Bagus juga kalau dilagu-lagukan. Tapi kan lebih baik lagi apabila kita faham maksud dia. Seorang wanita, seorang perempuan, seorang isteri apabila mengetahui bahwasanya Tuhanlah yang mengeluarkan anak yang dari dalam perut, yang daripada kandungan kita itu. Bukan kita. Itu Al-Quran. Tak percaya ke dengan Al-Quran ni? Tidak ada susah melahirkan tu, tak ada susah. Siapa yang susah melahirkan tu, dosa dengan suami dia, dosa dengan mak bapak dia. Itu makanya susah melahirkan. Macam tersepit anak tu, tak boleh keluar. Ada yang kena operate lah, ada kena ini. Kenapa? Durhaka sama suami. Siapa yang durhaka dengan suami, durhaka dengan mak bapak, pasti susah melahirkan. Pasti susah. Ada yang sampai mati lagi. Itu azab daripada Allah. Kerana tidak taat kepada suami. Durhaka sama suami. Nasib ada operate sekarang. Kalau dulu mati. Melawan sama suami. Kurang ajar. Surah Al-Imran ayat 6. An-Nahl 78. Mana ada tersakit-sakit melahirkan tu, bersalin tu tak ada sakit tu. An-Nahl 78 tu. Kenapa sakit? Kenapa sakit? Perempuan yang susah bersalin, susah melahirkan, durhaka dengan suami. Tak percaya? Buat. Rasa nanti sendiri ya. Al-Quran tu ada kan di dada kita ya. Al-Quran itu bukan yang berhuruf, bukan yang bertulisan, bukan yang berjirim, yang berjisim. Al-Quran sebenar-benar Al-Quran itu ya, kalau yang ada dekat rumah tu itu kitab Al-Quran. Yang kita baca-baca itu bunyi Al-Quran. Yang kita baca-baca itu tafsir Al-Quran. Yang tertulis itu tulisan Al-Quran. Huruf Al-Quran yang kita baca tu. Al-Quran dia mana? Mana Al-Quran tu?
Yang dipanggil Furqan itu yang mana? Furqan. Yang tak berjirim, tak berjisim, yang tak berbunyi, yang tak berhuruf tu. Mana tu Al-Quran tu? Al-Quran yang hakiki itu yang mana? Al-Quran itu sampai kepada Rasul. Rasul tu sukunya, ras dia Arab. Bunyinya bunyi Arab. Dah sampai kepada Nabi. Sebelum sampai kepada Nabi, Al-Quran tu tak berhuruf, tak berbunyi. Tak ada bunyinya. Sebab kalamullah, perkataan Allah. Allah bukan manusia. Allah bukan manusia. Bukan sesuatu. Mana ada bunyi? Yang berbunyi itu makhluk. Yang bersuara itu makhluk. Yang berhuruf itu makhluk. Allah laisa kamitslihi syai'un. Tidak berupa apapun. Tak berbentuk apapun. Tak boleh disebut. Tak boleh dihayal-hayalkan. Tak boleh disentuh. Tak boleh diajak sembang. Tak boleh diajak bercakap. Tak boleh dilihat. Tak boleh didengar. Tak boleh diingat. Semakin kau ingat, semakin salah. Semakin kau puji, semakin salah. Macam mana nak memuji Tuhan tu? Macam mana nak mengingat Tuhan? Macam mana? Yang bukan sesuatu tu. Macam mana? Kalau manusia boleh diingat-ingat. Tuhan bukan seperti manusia. Tuhan bukan seperti kita. Bukan. Apalagi nak disembah. Macam mana nak menyembah Tuhan yang laisa kamitslihi syai'un tu? Macam mana nak menyembah? Yang tak boleh ditengok, tak boleh dihayalkan, tak boleh diraba, tak boleh dirasa. Macam mana tu? Jangan kau sembah asma'ku. Jangan kau sembah af'alku. Jangan kau sembah sifatku. Jangan kau sembah zatku. Jangan. Tapi sembahlah aku. Semurni-murninya penyembahan. Jangan ada penyembahan di dalam penyembahan. Jangan kau kotori penyembahanmu kepadaku. Jangan ada sesuatu di dalam penyembahan kau kepadaku. Datanglah semurni-murninya penyembahan kepadaku. Sembahlah yang sebenar-benar aku. Tiada yang lain selain aku. Kau menyembah aku. Di dalam penyembahan engkau masih ada tersimpan yang lain selain aku. Di dalam kau menyembah aku masih terdapat kekotoran-kekotoran jiwa di dalam jiwamu yang menyembah aku. Di dalam ingatanmu kepadaku masih ada ingatan yang lain selain aku. Syirik. Kau dah menduakan aku. Kau kata, kau cakap, kau menyembah aku. Sesungguhnya kau bukan menyembah aku, melainkan kau menyembah yang lain selain aku. Karena di dalam hatimu masih tersimpan yang lain selain aku. Di dalam pandanganmu masih tersimpan pandangan selain aku. Di dalam pikiranmu masih ada pemikiran yang lain selain aku. Syirik. Lagi kau tak mengenali aku. Kau tak akan boleh memandang aku. Kau tak akan boleh mengingati aku. Aku bukanlah sesuatu yang boleh diingat-ingat. Aku bukanlah sesuatu yang boleh disembah-sembah. Aku bukanlah sesuatu yang boleh dipikirkan. Aku bukanlah sesuatu yang bisa dirasa-rasa, yang boleh dirasa-rasa. Aku bukanlah yang boleh dirasa-rasa. Di dalam hadis qudsi, Ar-Rabb, jangan kau sekali-sekali menyembah asmaku, namaku, jangan. Apabila kau membayangkan namaku, syirik penyembahanmu. Apabila kau menyembah af'alku, perbuatanku, yang kubuat, yang kuciptakan, kelakuanku, syirik. Jangan kau menyembah af'alku. Jangan sekali-sekali kau menyembah sifatku, penglihatanku, pendengaranku, seluruh sifatku. Apa-apa saja yang terjadi, yang kubuat, jangan sekali-sekali kau sembah. Jangan kau sembah zatku. Apa itu zat? Apa itu zat Tuhan?
Kata belajar makrifat. Apa itu zat Tuhan? Apa itu zatku? Paham belum? Itu pun tak boleh kau sembah. Ini belajar makrifat, guru makrifat, semua makrifat. Menyembah zat Allah saja itu tak boleh. Syirik. Sampai tahap zat saja. Aku tak nak kau menyembah zatku. Ini hadis qudsi. Inilah yang ditakutkan oleh orang makrifat. Sehingga tak nak lagi menyembah. Tak nak lagi sembahyang. Takut. Kenapa engkau takut? Karena engkau tak paham. Kau tak sampai. Menyembah asma tak boleh. Menyembah afal tak boleh. Menyembah sifat tak boleh. Menyembah zat tak boleh. Kalau gitu tak payah sembahyang. Lagi kau kafir. Lagi kau kafir. Kau sembah kejadian yang 4 ni. Engkau syirik. Syirik jali. Syirik hafi. Syirik hafizun hafi. Kau tak sembah sebenar-benar semurni-murninya aku. Kafir engkau. Itu makanya banyak guru-guru makrifat tak nak sembahyang. Tak nak penyembahan dirinya kepada Tuhannya. Tak nak menyembah diri kepada empunya diri. Tak menyembah roh kepada empunya roh. Tak menyembah asma kepada yang empunya asma. Sebab tak sampai. Kalau kau sampai, pasti kau menyembah Tuhan kau. Karena kembalinya diri kepada empunya diri. Kembalinya roh kepada empunya roh. Kembalinya jasad kepada empunya jasad. Ini makna sembahyang. Di mana engkau belajar tak sembahyang? Sampai di tahap makrifat. Di mana? Di mana guru engkau? Sebab engkau tak tahu diri sembahyang. Makanya engkau tinggalkan. Wah, tak boleh. Solat tu lalai. Kalau kita ni lalai, tak payah sembahyang. Karena engkau tak dapat, engkau tak faham. Takut lalai, saya ni tak khusyuk. Fawailul lil musallin. Daripada masuk neraka fawailul lil musallin, lagi bagus tak sembahyang. Ya. Begitu. Apabila engkau menyembah Tuhan engkau, masih terdapat kesyirikan di dalam hati engkau, masih terdapat kekotoran di dalam hati engkau, di dalam rasa engkau, di dalam penglihatan engkau, di dalam telinga engkau, pendengaran engkau. Tahukah engkau solat sebelum solat, solat di dalam solat, solat setelah solat, sehabis solat? Apa solat sebelum solat? Apa solat di dalam solat? Apa solat di luar solat? Bagaimana engkau nak menyembah Tuhan? Di dalam diri engkau masih terdapat kekotoran-kekotoran, najis-najis yang banyak di dalam diri engkau. Di mata engkau masih banyak najis. Di telinga engkau terdapat najis. Di pikiran masih najis, dalam hati masih najis, dalam perut najis semua. Macam mana engkau nak menghadap Tuhan kau? Macam mana? Bukan tak banyak yang belajar makrifat. Dah sampai dah selesai. Tak payah lagi sembahyang. Nabi tak sampai makrifatnya kah? Tak sampai kah makrifat Nabi? Makrifat itu nak kenal Allah, baru nak kenal Allah. Belum sampai engkau kepada Allah, belum. Makrifat mengenali Allah, baru nak kenal. Belum kau menyaksikan Allah. Nabi saja sampai ke Sidratul Muntaha. Sampai ke Sidratul Muntaha. Pertemuan, penyaksian diri kepada empunya diri. Penyaksian jasad kepada empunya jasad. Sembahyang. Kalau setakat kenal saja, setan pun kenal dengan Tuhan. Iblis pun lebih kenal daripada hang kepada Tuhan. Tahu tak? Iblis lagi kenal Tuhan daripada hang lagi. Dulu lagi iblis kenal. Mana lebih tua engkau daripada iblis? Ingat tuh, bukan marah, supaya di dada engkau tuh, yang bersemayam di dada engkau tuh lari, lepas dia. Yang menghalang-halangi kita tuh, yang menutupi dada kita tuh, hati kita tuh, yang bersarang di dalam hati jantung kita tuh.
Itu yang tak nak keluar. Itu yang menyumbat. Itu yang hijab kita tu kepada Allah. Di Malaysia ni bukan tak banyak orang makrifat ni. Dikafirkan orang. Gara-gara apa? Tahukah engkau? Hakikat tanpa syariat batal. Tahu batal? Batil. Ruh tanpa jasad. Syariat tanpa hakikat. Sia-sia. Tak ada gunanya. Apa tu? Apa itu kalau tak ada gunanya? Buat apa? Tak ada guna. Sembahyang kau tu tak ada gunanya. Ini yang fawailul lil musallin. Dahlah tu nanti kau orang cakap Bang Hadi ni marah pula. Tak marah, Bang Hadi sayang dengan kau orang ni semua. Rujuklah kembali. Syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Mesti keempat-empat jalan ni yang sampai kepada Allah. Mesti. Tauhid. Nabi dulu mengajarkan tauhid, mengajarkan akidah, mengajarkan ihsan, Islam, fiqh, syariat, tarekat, hakikat, makrifat, syahadah, nyata, gaib. Sampai kamilah lah, sampai tahap gaib lah belajar ni. Ini baru sampai makrifat saja dah nak bercakap dengan Tuhan. Dah nak tengok Tuhan. Baiklah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahi la ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahi subhanallah, a'udzubillah, bismillah, inna lillah wa inna lillah illa Allah, la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allah wahdahu la syarika la wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tawajjuh haitsu syi'ta fa innaka mansur ya hafiz ya wakil ya zatul buhti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah al-ghalib Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha Nadi Ali Fatimah binti Asad kullu hammin wa ghamin sayan jali min rubuat wa yazidukum quwwat illa quwwatikum wa la tatawallu muzrimin. Ini sanad Bang Hadi Tahu sanad? Hulunya. Sayyidina Ali ke mana? Abu Bakar ke mana? Umar ke mana? Utsman ke mana? Keempat-empat ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. mengenai perjumpaan kepada Allah Supaya apa? Supaya apa kita buka kajian ini? Supaya betul-betul paham Supaya betul-betul paham. Jangan keinginan besar Keinginan kita ni besar sangat tapi ilmu tak sampai. Jangan banyak keinginan, banyak kemauan, kehendak kita melebihi daripada keilmuan kita, pengetahuan kita. Sebagai contoh, perlu diketahui bahwasanya Allah wa ghaibu wa syuhadah. Pernah dengar Allah wa ghaibu wa syuhadah. Ni banyak orang tahu ni. Allah yang akhir dan yang awal. Banyak yang tahu kan? Allah yang awal dan yang akhir.
Kalau wujud, kidam, baka, mukhatul lil hawadis, qiyamu binafsi, kudrat, iradat, ayat, ayun, muridun, mutakalimun, bashar, sama. Orang panggil sifat 20 lah. Sifat salbiah, sifat ma'ani, macam-macam lah sifat 20. Sekarang kita ambil derek aja. Ya. Kita ambil derek aja langsung lah. Allah wa awalu wa akhiru. Ini apa maknanya? Banyak kan orang tercakap, orang tersebut Allah wa awalu wa akhiru. Dia cakap Allah yang awal, Allah yang akhir. Ini maksudnya apa? Maksudnya Allah tu berawal dan berakhir gitu. Hati-hati kita menyebutkan yang untuk Allah, ya. Sebab apa? Sebab apa? Satu yang perlu kita ketahui, sifat yang hak, yang mutlak bagi Allah adalah laisa kamislihi syai'un. Jadi apanya yang awal akhir ni yang mananya? Allah wa awalu wal akhiru. Bertolak tak? Bertolak belakang tak? Bertolak tak dengan laisa kamislihi syai'un? Kalau Allah berawal, bukan Allah. Kalau Allah berakhir, itu bukan Allah. Apa tu berakhir tu? Maksud berakhir tu mana? Habis. Berakhir tu binasa. Berawal, diciptakan. Jadi Allah wa awalu wa akhiru tu maksud dia tu apa? Betulkah Allah berawal berakhir? Apa yang dimaksud dengan Allah wa awalu wa akhiru? Apa tu maksudnya? Ini kalau salah meletakkannya syirik. Kalau salah meletakkan Allah wa awalu wal akhiru wa zahiru wal batin. Jadi ke-99 asma'ullah, ke-99 asma'ullah, asma'ul husna, ini kemana diletakkan? Ya man huwallahu allazi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Al-Malikul Qudusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Zabbar Al-Mutakabirul Gharikul Bari'ul Sawirul Musawirul Ghaffarul Qaharul Wahhabul Razakul Fattahul Alim. Ini kemana diletakkan? Kepada Allah. Allah wa awalu wa zahiru. Allah wa awalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Ingat, Allah laisa kamislihi syai'un. Kalau Allah laisa kamislihi syai'un, Allah tidak berasma, Allah tidak berjirim, Allah tidak berjisim, Allah tidak beraf'al, Allah tidak bersifat, Allah tidak berzat. Macam mana nak meletakkan Allah wa awalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa qahar macam-macam lah tu. Kemana mau diletakkan tu? Duduknya di mana? Ini kalau tak pas, kalau tak patut, kalau tak duduk, syirik. Ada lagi yang cakap, kita ni memandang dengan mata Allah. Kita ni mendengar dengan pendengaran Allah. Kita ni memandang dengan pandangan Allah. Begitu. Ya. Kita ni bergerak Allah. Begitu. Itu engkau sama saja engkau menyerupai Allah. Itu sama saja engkau bersetara dengan Allah. Kalau engkau nak pakai pandangan Allah, engkau siapa? Kalau engkau cakap memakai pendengaran Allah, memakai pandangan Allah, cuba syahadat dulu.
Coba engkau bunyikan tauhid dulu. Syahadat tauhid engkau macam mana? Apa tu bunyi syahadat? La ilaha illa Allah. Apa tu maknanya tu? Makna hakiki dia mana? Apa? La ilaha illa Allah. Itu maknanya apa? Tiada Tuhan selain Allah. Itu syariat. Kan mengaji makrifat ni, wah, kita memandang Allah dengan Allah, mendengarkan Allah dengan Allah, menuju Allah dengan Allah. Cuba syahadat dulu. Cuba tegakkan syahadat engkau dulu. La ilaha illa Allah. Apa tu maknanya tu? Masih nak memandang juga? Bila engkau nak menyatakan Allah, cuba engkau syahadat dulu. Kan banyak ni kaji nak menyata Allah lah, nak memandang Allah lah, nak menilai Allah lah. Cuba syahadat dulu. Sangsun tak? Sedangkan syahadat itu hanya Allah saja yang ada. Bunyi syahadat tauhid, la ilaha illallah. Lepas tu kau nak memandang Allah, kau nak menilai Allah, kau nak menyatakan Allah. Kalau kau nak menyatakan Allah, engkau kata kau nak menyatakan Allah, engkau ada tak? Tadi engkau cakap la ilaha illallah. Habis tu engkau cakap nak menyata Allah, nak menilai Allah. Syirik tak? Syirik tak? Kalau nak atas daripada makrifat, selama ni tahukan makrifat saja, supaya faham, supaya tahu. Ada lagi atas makrifat, Macam mana? Macam mana kau nak menengok Allah? Macam mana kau nak menuju Allah? Apabila kau menuju Allah, engkau ada tak? Ada tak kau? Kalau engkau ada, macam mana dengan syahadat engkau tadi itu? Lupa ke? Boleh tegak tak syahadat engkau? Batal syahadat engkau, kafir engkau. Apabila syahadat engkau batal, kedudukan engkau kafir. Sebab syahadat engkau tak tegak, tak sempurna. Sebab engkau katakan la ilaha illallah, kau sudah tiada. Yang ada hanya aku sahaja. Bagaimana kau nak tengok aku? Bagaimana kau nak menyembah aku? Bagaimana kau nak mengingati aku? Yang syahadat engkau mengatakan hanya aku saja yang ada. Lalu kau ada. Pendusta engkau. Gagal syahadat engkau. Batal syahadat engkau. Bolehkah kau mengatakan aku saja yang ada, lalu kau ada? Bolehkah kau mengatakan, menyatakan bahwasanya yang ada hanya aku saja, lalu kau pun ikut ada? Dusta syahadat kau. Dusta. Saksi palsu. Kafir yang nyata. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syariat. Zahir, nyata, fikah, tasawuf, tauhid, ma'rifatullah, boleh. Tapi kalau engkau duduk di makrifat, macam mana kau nak dudukkan? Apa makna daripada, makna hakiki daripada la ilaha illa Allah? Apa? Nafi isbat, nafi isbat.
Itu hakikat. Nafi, buang, tolak semua, habis itu ambil balik. Itu kan ceritanya kan? Tiada nyata melainkan aku saja. Nak lebih tinggi lagi? Nak atas lagi? Dah tinggi ke tu? Tiada nyata Allah saja. Dah tinggi, dah habis tu. Amboi. Atas langit masih ada langit lagi, ya. Nur ala nur. Kenapa? Mesti pakai sorban kah? Ya. Pakai jubah? Pakai songkok macam ni tak boleh buka? Ya. Kena pakai sorban? Nak tengok saya pakai sorban? Engkau punya sorban tu berapa meter? Kau tak tengok saya punya sorban berapa meter? Jangan menilai casing, jangan tengok jubah, jangan tengok sorban. Itu palsu. Allah tak tengok sorban kau yang panjang bermeter-meter. Tak tengok besar sorban kau macam tayar kereta. Tak. Itu bukan tiket masuk surga. Itu bukan sijil ilmu. Bukan. Jubah itu bukan sijil ilmu. Aku pun lebih banyak jubah aku daripada engkau. Engkau sorban kau color putih aja kan, warna putih aja kan. Engkau nak aku punya nak color apa? Semua color ada. Nak 2 meter, 3 meter, nak 18 meter, 25 meter pun ada. Apa makna sorban tu? Apa makna hakiki sorban? Engkau kan pakai saja tahu kan? Tengok guru engkau pakai, engkau pun pakai juga. Tengok orang banyak pakai pun engkau pakai juga, tapi engkau tak tahu. Sembarang aja pakai. Mari kita kaji lagi. La ilaha illa Allah. Masa tu dalam bab yang dulu dah buka. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Diri Tuhanmu terlebih hampir dari 2 batang urat leher kamu. Nak berzikir macam mana? Nak mengingat Allah macam mana? Macam mana nak mengingat Allah yang lebih dekat, terlebih dekat dari 2 batang urat leher kamu? Benda yang diingat ni benda jauh ke benda dekat? Kalau Allah itu dekat, apa kau nak ingat-ingat lagi? Lebih dekat dari 2 batang urat leher kamu. Kalau kau tak ingat, syirik. Kalau kau ingat pun syirik juga. Nak cakap ini ilmu makrifat? Siapa kenal, siapa memandang aku, siapa menyaksikan aku, siapa kenal akan aku, siapa memandang akan aku, siapa menyaksikan akan aku kasih dan sayang kepadanya. Aku nakkan hakku kembali. Aku nak hak aku kembali. Dulu engkau ke dunia jasad dan ruh. Ruh engkau tu dibagi jasad, sempurnalah engkau. Nyatalah engkau senyata-nyatanya. Habis itu kau nak balik aku, nak balik ke aku, ruh engkau saja. Masa engkau lahir, aku keluarkan engkau dari perut ibu kamu. Aku yang membentuk engkau di dalam rahim ibu kamu. Lepas tu aku keluarkan engkau. Aku lahirkan engkau dari perut ibu engkau. Secara sempurna, secara utuh. Sempurna, bersih, suci. Habis itu kau nak balik, nak kembali ke aku. Diabetik, jantung, ginjal, kolesterol, asam urat. Kau tak jaga, kau tak pelihara. Itu makanya roh engkau saja pulang ke aku, jasad engkau hancur dimakan tanah, binasa,
perkara. Habis itu kau cakap inna lillah wa inna lillah ilaihi raji'un. Bolehkah? Bolehkah? Yang penyakit menghantam kau, ya, yang mematikan kau tu, ya, penyakit dalam tubuh batang kau tu, dalam batang tubuh kau, dalam jasad kau tu, dalam jasmani kau tu penuh penyakit, penuh najis. Engkau nak kembali ke aku? Kau nak berpulang? Siapa guru engkau yang ajar tu? Engkau belajar guru dekat mana? Inna lillah, datang kau sempurna. Wa inna lillah, kembali sempurna. Datang kau ruh jasad, kembali kau ruh jasad. Burung terbang bersama sangkarnya. Pisau kembali ke tuannya pisau dengan sarung-sarungnya sekali. Keris kembali kepada empunya keris dengan sarung-sarungnya sekali. Ruh berjumpa dengan empunya ruh, jasad berjumpa dengan empunya jasad. Barulah engkau sempurna kembali kepada Tuhan engkau. Jangan kau cuba mengatakan inna lillah wa inna lillah ilaihi raji'un apabila engkau dikubur, apabila kau masuk ke dalam tanah, dihimpit bumi, dirosakkan bumi, dihancurkan bumi, binasa. Tak layak engkau akan dikatakan inna lillah wa inna lillah ilaihi raji'un. Sebab engkau tak mengenal ruh. Ruh pun tak mengenal engkau. Hidupmu sia-sia. Mengaku Islam, tapi kau tak tahu isi Islam. Mengaku sembahyang, kau tak tahu isi sembahyang. Mengaku solat, tapi tak tahu isi solat. Apa solat sebelum solat? Apa solat di dalam solat? Apa solat di luar solat? Belum lagi nak mengenal Allah. Kenal diri saja belum. Macam mana nak kembali? Apanya yang nak kembali? Jasad engkau kotor, najis. Makan yang kotor-kotor, makan yang najis-najis. Nak kembali kepada yang maha suci? Ha? Makan bangkai, makan yang subhat, makan yang berdarah-darah, makan yang bernafsu, makan yang boleh berjalan, makan yang boleh bercakap, makan yang boleh berbunyi. Siapa tu? Manusia kah? Boleh kembali kepada Allah? Kau akan kembali kepada yang maha suci. Dalam suci. Apabila kau dalam suci, maka kau kembali ke maha suci. Kau tak akan kembali ke maha suci apabila kau maha kotor, maha najis. Jangan lagi perbuatan, jangan lagi af'al, jangan lagi sifat, jangan lagi zat. Laku saja, laku saja, lelaku saja, kelakuan saja, asma saja, engkau dah gugur. Macam mana caranya nak kembali kepada Allah? Tak? Ha? Carilah guru. Carilah. Cari, Satu Malaysia ni cari, ya. Satu Malaysia. Cari gurunya tu, yang buka ni, yang buka pasal ni, Bolehkah ditempuh inna lillah wa inna lillah ilaihi raji'un? Bolehkah ditempuh dengan marifat? Boleh. Boleh dapatkah? Dengan ilmu marifat boleh dapat? Ingat, ma'rifatullah hanya mengenal Allah. Tak boleh kembali kepada Allah. Kembali kepada Allah, berjumpa tak dengan Allah? Berjumpa tak? Menyaksikan Allah tak? Boleh. Boleh dikatakan menyaksikan. Ilmu engkau, ilmu mengenal. Ilmu yang kau pakai, mengenal. Ilmu yang ada dengan kau, ilmu mengenal. Kau nak pakai untuk menyaksikan Allah, boleh? Ha?
Ilmu yang ada dengan kau, yang kau punya sekarang nih, yang sijil engkau nih, yang kau pegang nih, ilmu mengenal. Engkau pakai nak berjumpa Tuhan, boleh? Kalau kau nak menyaksikan Allah, maka engkau harus levelnya sama Allah. Allah di level gaib, Allah di level kadim, Allah di level laisa kamitslihi syai'un. Allah di level maha suci. Engkau di level mana? Boleh? Boleh innalillah wa inna lillah, boleh? Marilah kita berkongsi. Ilmu ni tak pakai bayar tuan. Tak bersyarat. Oh, saya menawarkan ilmu. Tak. Nak tunjuk saya pandai. Bukan. Mana ada syahadat. Kalau kau cakap kau pandai, kau cakap kau berilmu, cuba kau bersyahadat. Tiada yang ada. Kau tu tiada. Yang ada aku saja. Faham? Inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Riwayat ni kajian Adam dan Hawa ni. Mana dulu, Adam dulu ke Hawa dulu? Dalam riwayat-riwayat, dalam kitab-kitab banyak yang mengatakan Adam dulu. Adam manusia pertama, kan? Adam itu manusia pertama yang diciptakan oleh Allah. Itu yang tersurat. Adam diciptakan Allah yang pertama sekali, Itu yang tersurat. Yang tersurat tuh yang tertulis, Betulkah menurut ilmu kita, menurut pengetahuan kita, bahwasanya Adam dulu, open your mind, adakah manusia tidak di dalam kandungan langsung macam simsalabin abrakadabra Adam jadi? Betulkah itu? Kenapa? Allah sudah menunjukkan kuasanya. Allah sudah menunjukkan kuasanya kepada Nabi Isa alaihissalatu wassalam. Di situ sebenarnya kita boleh mengambil pelajaran bahwasanya Nabi Allah Isa alaihissalatu wassalam dikandung oleh Siti Maryam 9 bulan 10 hari tanpa seorang suami, tanpa seorang laki-laki. Nabi Isa putra Maryam, anak daripada Siti Maryam, anak kandung daripada Siti Maryam, dilahirkan oleh Siti Maryam rahimakumullah, melahirkan anak bernama Isa alaihissalatu wassalam dengan tidak disentuh oleh lelaki. Apakah Nabi Adam tak disentuh oleh laki-laki, tak disentuh oleh seorang ibu, atau tanpa adanya seorang ibu? Apakah Adam itu seperti orang main silap mata? Bim salabim abrakadabra, langsung jadi Adam? Bolehkah begitu? Ingat, Allah tidak membuat, Allah tidak menciptakan, Allah tidak membuat manusia atau sesuatu yang tidak masuk akal. Allah tidak menciptakan sesuatu yang tak ada jalannya, yang tak boleh ditelusuri dengan ilmu, yang tak boleh ditolak dengan akal. Tidak satu pun haiwan, tidak satu pun makhluk yang tidak dari seorang ibu. Haiwan pun dari seorang ibu haiwan. Artinya kalau binatang saja, kalau haiwan saja mesti ada ibunya, mesti ada indukannya. Adam ini manusia. Oh, Adam tu kan manusia pertama, bang. Adam tu kan belum ada siapa-siapa. Ingat, Tuhan ada. Jangan kata belum ada siapa-siapa.
Jadi kalau kita dah tahu bahwasanya penciptaan itu mestilah ada asal usulnya, ya, namanya kaji usul. Ini sesuatu kajian yang belum banyak diketahui orang. Belum sampai pengkajian apakah Adam itu diciptakan dengan abrakadabra atau langsung jadi. Adakah seperti itu? Bumi saja, bumi Allah, bumi yang kita pijak nih, Allah jadikan dengan berbagai materia, dengan banyak materia. Ya, ada batu bara, ada batu, ada tanah, ada air, ada emas, ada nikel, ada perak, ada timah terkandung di dalam bumi Allah ini. Maknanya dari berbagai resip, ya, dari formasi logam yang Allah ciptakan, sehingga menjadilah bumi. Begitu juga langit. Langit juga Allah ciptakan dari berbagai macam cahaya, dari berbagai macam kimia, dari berbagai macam unsur, sehingga jadilah langit itu tergantung, tidak bertali. Kalau memang di dalam buku, di dalam kitab, dari dalam teori daripada YouTube apa semua, itu versi mereka, itu yang diketahui mereka. Buka akal kita, ya. Apakah Adam itu pakai silap mata saja jadi Adam? Ingat, Allah tidak membuat, Allah tidak menciptakan sesuatu yang mustahil, yang tak masuk akal, yang tak ada kajiannya. Allah tak buat. Sebab apa? Apapun yang dicipta Allah, pikirkanlah, ketahuilah, galilah, ya? Tafakkaru fi hakillah, la tafakkaru fi zatillah. Pikirkanlah yang aku ciptakan, jangan kau pikirkan zatku. Makna zatku itu merujuk kepada diri Allah, kepada diri Tuhan, dirinya Rob, ya? Engkau jangan pikirkan aku ini dibuat dari apa, aku ini siapa yang buat, aku ini dari bahan-bahan apa sehingga aku jadi Tuhan. Itu kau jangan pikirkan, karena kau tak akan pernah dapat, ya, tidak akan bisa. Tapi pikirkanlah apa yang kuciptakan, apa yang kubuat, apa yang kujadikan. Itu semua ada pada diri kamu. Segala sesuatu alam yang besar ini tergambar pada diri kamu. Alam besar tergambar kepada diri alam kecil, alam syakir. Nah, ini bunyi Arab, ya. Alam kecil itu adalah diri kamu, batang tubuh kamu, jasad kamu yang sekarang ini. Semua tergambar, semua tercermin di dalam batang tubuh, zahir syariat kamu, ya, jasmani kamu. Apa bunyi Arabnya? Wa fi ampusikum afala tubsirun. Tidakkah kau memikirkan? Tidakkah kau kaji? Tidakkah kau paham? Tidakkah kau lihat? Tidakkah kau dengar? Tidakkah kau ketahui bahwanya segala sesuatu ada pada diri kamu? Balik lagi kepada Adam tadi, benarkah Adam itu ada dengan sendirinya? Betulkah Adam itu tiba-tiba jadi manusia? Betulkah? Ingat, yang tiada kejadiannya hanya Allah. Yang tidak bermula hanya Allah. Yang tidak berakhir hanya Allah. Maksudnya, yang tidak berawal tidak berakhir, ya. Kalau berawal kita berawal. Kalau berawal kita juga berawal, ada awalnya. Tapi kita berakhir. Kenapa kita berawal berakhir? Karena kita tidak tahu awal mula kita. Kenapa kita mati? Karena kita tidak tahu dengan diri kita. Kenapa kita binasa? Karena kita tidak esa pada yang satu. Kita tidak esa pada yang esa. Kita tidak esa pada yang maha esa, ya? Itu sebabnya kita binasa. Namun kalau kita tahu, kita mengetahui, kita mengenal asal usul mula kejadian, esa kepada yang maha esa, tidak akan ada yang namanya mati.
yang ada kembali. Lantas bagaimana? Ada yang sakit, ada yang hancur, ada yang putus kakinya, ada yang rusak jantungnya, ada yang rusak ginjalnya. Dia tidak mengetahui apa dirinya. Sesungguhnya itu adalah azab bagi kamu daripada Tuhanmu. Karena kamu tidak mengetahui apa diri kamu dan apa Tuhan kamu. Karena kamu tidak memahami apa kamu, apa Tuhan kamu. Sesuatu yang esa, yang dekat tidak bersentuhan, yang jauh tidak berjarak. Satu pada aku, kata Allah, tak akan pernah binasa. Lalu bagaimana yang dimaksud dengan man arafahu nafsahu faqad arafa rabbahu? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang mengenal dirinya akan mengenal Tuhannya. Siapa mengenal Tuhannya, binasa jasad. Itu mengenal binasa jasad. Itu mengenal. Belum kau esa pada Tuhan. Man arafahu nafsahu, man arafaha nafsahu, man arafaha nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa kenal dirinya rata-rata, maka kenal Tuhan yang nyata. Itu kau kenal. Binasa. Binasa. Siapa hanya kenal saja, binasa. Adakah yang tak binasa? Ada. Siapa dia? Sampai sekarang manusia sampai sekarang tidak binasa dan tidak ada mati. Masih hidup sampai sekarang. Masih hidup. Allah tidak pernah mematikannya dan Allah tidak akan mematikannya. Allah melepaskannya. Allah membebaskannya sampai waktu yang ditentukan. Maknanya dia bebas kemana saja membawa jasadnya, membawa dirinya. Inilah orang yang dibebaskan nyawanya, Allah bebaskan, ya, sampai sekarang masih hidup. Jadi kalau masih tahap, masih level mengenal, binasa jasad, binasa kamu. Orang hanya sampai tahap level mengenal, belum nyata, belum menyaksikan, belum esa. Bagaimana seorang yang suci esa kepada yang maha suci? Bagaimana orang yang melihat esa kepada yang maha melihat? Bagaimana seseorang yang mendengar esa kepada maha mendengar? Bagaimana rasa satu kepada yang maha rasa? Bagaimana orang hidup esa kepada yang maha hidup? Ini apakah binasa? Satu, tak mengenal dua. Apa hubungannya dengan tajuk Adam dan Hawa? Tunggu dulu supaya hang paham. Jangan langsung Adam manusia yang diciptakan pertama. Adam adalah manusia pertama. Bagaimana kejadian Adam? Apakah Adam itu ujuk-ujuk langsung timbul, wah jadi manusia? Tidak begitu. Sebabnya harus ada, ya. Jadi banyak orang, ya, mengetahui bahwasanya Adam itu datang dengan sendirinya karena Allah. Wah, ini Tuhan ini berarti Adam nih. Ya, sedia adanya ke Adam tuh. Salah. Nah, jadi sesuatu yang dicipta, arti cipta, arti bikin, arti buat, itu pasti ada kerja. Ada kerja, ada afaal. Jadi kalau kata kerja, ya, ada perbuatan. Ada perbuatan, ada gerak. Ada gerak berarti sifat. Sifat pasti ada zatnya. Pasti ada formulanya. Jadi Adam ini ada formulanya. Maka di hadis qudsi Allah mengatakan, aku cipta Adam itu dari bentukku sendiri. Coba, aku cipta Adam itu, aku tajalikan Adam itu, aku zahirkan Adam itu dari bentukku sendiri.
Nah, kau orang ada dengar nih nak? Ada tak dengar nih? Coba buka hadis kursi. Bagaimana kejadian Adam nih? Bagaimana kejadian Adam nih? Allah sudah tunjukkan kuasanya, bahwasanya Siti Maryam tanpa disentuh oleh lelaki, tanpa ada suaminya, tanpa berhubungan dengan seorang bapak atau seorang laki-laki, dapat mengandungi seorang anak laki-laki. Bagaimana? Jangan kamu tanya bagaimana. Jangan kamu tanya seperti apa. Ini kuasa Allah. Dapatkah dikaji? Dapat. Bagaimana lagi Adam tak beribu, tak berbapak? Mana lebih dulu, Adam atau Hawa? Mana lebih dulu, Adam atau Hawa? Adam lah. Hawa kan diciptakan dari tulang rusuk Adam. Wah, ini Hawa dicipta dari tulang rusuk Adam. Apa maknanya? Tulang macam engkau tengok tulang putih itu. Bolehkah jadi manusia itu? Bolehkah tulang? Bolehkah satu tulang rusuk? Boleh tak bikin manusia? Pikir. Hang pikir betul-betul. Buka, pikir hang. Benda mati boleh tak bikin benda hidup? Agak-agak. Tulang manusia, tulang Nabi Adam itu boleh tak bikin manusia? Jangan cakap kalau Allah nak bikin bisa. Jangan. Itu soalan yang tak masuk akal, mustahil, ya. Benda hidup, barang hidup dicipta dari yang hidup. Barang mati dicipta dari barang mati. Lalu bagaimana Hawa itu diciptakan? Apakah sama dengan cara menciptakan Adam? Sama kah? Bolehkah sama? Ini yang kita nak cari, mana dulu Adam atau Hawa. Yang banyak orang mengatakan Hawa itu, Siti Hawa itu, ya, dicipta dari tulang rusuk kiri Adam yang bengkok yang bernama kurbi. Kalau tulang, ya tulanglah. Kalau tulang, ya tulanglah. Tulang keras, tulang. Kenapa dipanggil kurbi? Kenapa disebut kurbi? Ada apa? Orang kan cakap saja nih, Siti Hawa dicipta dari tulang rusuk kiri Adam yang bengkok yang bernama kurbi. Apa itu kurbi? Tulang. Balik lagi. Itu bukan jawaban. Allah menciptakan Hawa dari tulang rusuk kiri Adam sendiri yang bengkok yang bernama kurbi. Tengok ya, Allah mencipta Adam dari tulang, dari tulang. Tulang ini kan nama nih. Tulang ini kan nama dari tulang yang bengkok. Itu namanya tulang. Hawa dicipta Allah dari tulang rusuk kiri Adam. Dari itu dah nama tuh. Dah nama tuh sudah menunjukkan zat, ya. Nama itu sifat, ya, bentuk, rupa, kenyataan. Dari tulang rusuk Adam yang sebelah kiri bengkok bernama kurbi. Tulang tadi kan dah nama. Apa kurbi? Siapa kurbi itu? Kenapa tulang yang bengkok itu? Mengapa tulang yang bengkok itu bernama kurbi? Ada apa nih? Kalau itu tulang, itu kan sudah nama. Bengkok itu sifatnya. Tulang itu zatnya. Tulang itu nama, yang bengkok itu sifat, tulang itu sendiri zat. Jadi sudah terbentuk dia sesuatu, sudah ada asmanya, sudah ada sifatnya, sudah ada zatnya. Kenapa dipanggil kurbi? Tulang kan sudah nama, sudah panggilan. Apa tuh? Tulang. Tulang apa? Tulang rusuk. Kenapa dipanggil tulang rusuk? Dia di dalam yang bengkok itu dikata tulang rusuk.
Kenapa disebut kurbi? Takkan tak ada maknanya, takkan tak ada artinya, takkan tak ada maksudnya. Siapa kurbi ini? Apa ini kurbi? Oke? Nah, kalau kurbi ini sama dengan tulang, tak payah dikasih nama kurbi lagi, sebab sudah tulang rusuk yang bengkok. Tulang sudah nama bagi rusuk, rusuk pun nama. Kenapa dipanggil rusuk? Dia bengkok. Kenapa dipanggil rusuk? Dia di dalam perutnya Nabi Adam yang bengkok, namanya tulang rusuk. Aku ciptakan Hawa daripada tulang rusuk kiri Adam yang bengkok, bernama kurbi. Buka nanti, cari. Dah? Di mana ada manusia hidup diciptakan dari benda yang mati? Mana? Adam nih hidup, berjasad, berasma, berjasmani, berrohani, bernurani. Ya? Ada afalnya, ada asmanya, ada afalnya, ada sifatnya, ada zatnya. Bolehkah Adam nih berasal dari yang mati? Bolehkah ada asma, ada afal, ada sifat, ada zat? Bolehkah Adam ini dihasilkan, dikeluarkan dari yang tidak berasma, dari yang tidak berafal, dari yang tidak bersifat, dari yang tidak berzat? Begitu juga Hawa. Ada asmanya, ada afalnya, ada sifatnya, ada zatnya. Bolehkah berasal dari tulang? Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.